Mesin motor kamu kotor? Tenang, ada solusinya. Kenalin Sabusa Engine Cleaner and Degreaser, bikin mesin kamu bersih dari kotoran dan kerak. Cukup sikat dan bilas, aman untuk semua bagian. Cat, plastik, dan karet, cleaner sekaligus degreaser ada dalam satu produk. Jangan lupa keringkan dengan Sabusa Lab Microfiber serat bambu untuk hasil yang maksimal. Plus bisa bantu buka baut berkarat dan mencegah korosi. Multifungsi banget. Tersedia dalam 500 ml, 1 liter, dan 5 liter. Bikin mesin kamu kinclong dan performanya maksimal. Pesan sekarang yuk, dapatkan tips lainnya dengan follow, like, dan komen ya.